Napasakamot na kang Ocampo Municipal Police Station ang duwa sa Regional Most Wanted Person sa Camarines Sur. Enero 7, kan maarestar kang PNP ang 61 anyos sa si Edgar de Lima sa Barangay Villa Florida, Ocampo, Camarines Sur na ikasyam sa Most Wanted Person kang probinsya huli sa panlulugos. Upon validation po sa informant, so dumami po yun na naabutan kay Bantong live-in partner niya po. Ang biktima pa yan, bali minor de edad po. So, pigsabi po na idatos speaker ang puninda, base po duman sa iya. Pasado alas 3 ng hapon, kan suminunod na aldaw, matrayumpo man na naarestar ang 38 anyos si Marlon Pamares Igalban sa Barangay Hanawan, Ocampo, Camarines Sur na ikapito sa Most Wanted Person kang parehong probinsya sa kaso man na panlulugos. Ipapabot niyo po sa mga kung sakasakaling iwa pa man mga nabiktima o mga kaniyo, na kung pwede po magpasiring na lang digdi sa Ocampo Municipal Police Station para matawan po ng maray na advice po, and kung sakasakali pong may nagibuan sila, di makasuhan ka po. Sa presente, nasa kustodiya na kang Ocampo MPS ang duwang sospek, nga ni kampaw ng isa indang kaso na daing rekomendadong piyansa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal